Lawrence? Maray na aga sa mga parantabay. Location kan DCGB News niya ang digdi sa Legazpi City Engineering Office. Kay sa opisina mismo kan sa tuyang maigus na City Engineer si Legazpi City Engineer Clemente Nong Ibo an incoming man na provincial engineer kan probinsya kan Albay. Alagad tabi BP mientras na niyan pa siya digdi sa syudad na ipasabot na so problema digdi sa may post office baga digdi sa Quezon Avenue. May sarong barbershop dyan na naggibo ki pinaril na medyo uro itaas ang level sa sidewalk. Ang problema, may mga nakakadaralinas, kan mga nakaliis na daw, may nadiskwido na. Naling ko man ang gad? Sa pinadala mong picture. Roger to that. And maipasabot man sa publiko kung ano ang abiso as in gigibuho na disposisyon kung anong pwedeng maitabang ka na Legazpi City Engineering Office. May kinaaraman sa siring na bagay, may kinaaraman sa issue na ini. City Engineer, maray na aga po, live kita sa DCGB, balik ko po ang linya kay VP Andre. Hello, Engineer, maray na aga po. Boss, good morning, boss. Asin sa mga naghihinanyog sa magayon na programa. Sa number 1 station kan Legazpi City. Garipig balik mo sa usapon ko sa imo ha. Primero tabi, bossing, salamaton ata. Kasi magupig announce ko, so sabi mo sa ko na papabugtakan mo na kay center line itong sa may bugtong area. Nag-text ako sa mga nagpaabot kay informasyon kasahapon. Salamaton dang maray tabi sa imo. Dahil problema tabi, boss. Matik talaga yan. Basta kaya kan ka sa tuyang opisina, matik yan kung anong aga doon data. Katugun-tuguni kan sa tuyang incoming governor, service to the nation, service to Legazpi, into service to Albay. Yan. Yan ka mamimiss kay Maray pag yaong ka duman sa probinsya. Iyo po. Salamaton dang maray tabi. Ay kadua palan, sabi pa minsan, may mga paano daw yan, may mga instances na po ng tinampong ito. Kadakol kang baybay na nakawagas, Engineer? It's because of the, number 1, because of quarry na dapat, alining mga trakta, dapat pag nag-aali, look out pa ini kang mga kan task force quarry na dapat may cover yan, tangaling pagpigpaparos, dahil nag-uula. And then, number 2, dapat dahil ninda pag pipasupay kaya ninda tabi, boss. Kaya medyo pag nag-uuntol, naula talaga. Kaya saro yan sa mga bagay. Tapos ikatulo, sa area dyan na mga, kuminsan may mga ongoing construction, dapat sa mga construction site man, bago ninda paluwason ang sa indang mga equipment, lalo na yung mga dump truck, dapat malinig ang rida. Yan, dapat talaga makuha na yan. Mabantayan, Engineer? Iyo po. Dapat talagang ayusin ninda yan. Sabi kan mga obligasyon. May risky ini sa mga nagmumotor, maski sa may mga auto, pag medyo madali na sa rida mo dyan, delikado. Yes, totoo po yan. Totoo yan. Opo, okay. Salamat tabing maritong kulyan. Kaswapon, may nagarapod man sa kota. Siguro na-discuss naman sa mo ni Lawrence po, so sarang building baga dyan sa Quezon Avenue. Igwa kay area na supasad ninda, gari may pilwak, so pagkabugta kam, so itong gari, inalangkaw ninda, pwede ka man hanggang na madali na, pagkasabago pigiling ko po, dahil ko kaya engineer aram kung anong gigibuhon, o sa endo niyo, kung bagay, pribadong establishmento, sabi ko, aputon mi na lang kung anong pwedeng makuandig dita. Kadakul ka na dalinas dyan. Impact, so latest na apod sa ko, na hospital na bayo sulala kita. Tuminama, suribis niya duman sa kantukang simento na elevated. Bibid ko masyado yun na biktima dyan na latest. Ibuda, igwa na databi dyan ki nagkabiriktima man na nadadalinas. Kasuhapon kampi, may nag-apod sa ko, may nagtiksa kong nagkaapat, na sinda nadalinas man. Pero na po ini sir, ano ang pwedeng kwento kayo ni, ang sistema kayo ni, ining pribadong edipisyong initabi, Engineer? Yes, tama po yan. Ang lugar na yan, sidewalk na yan, pribado yan, pag sadiri yan kang, may sadiri kang building. The problem is, pag siring kayan ko ini man pasabuta sa mga pag-iribata, sa mga may sadiri, na ini-development na siring kayan, na makakapikto sa publiko, dapat magpaarap sinda sa engineering, taning mataunan ma-assistensyanta kung anong pwede nindag i-design na, kumbaga safe sa mga naglalakaw-lakaw. Rest assured
tabi BP Henry busing na dyan taud-taud lang masugo ako sa sarong grupo and Sige then daw po. papailingon ta kung anong pwedeng gibuhon dyan and then we will tell tataramantang may sadiri or kita na mismo mo ang mairo kung anong Opo. pwede tang gibuhon dyan because mandato tayan as a building official na dapat Yes. safe ang mga Yes. tao. Oo. So rest assured tabi, taud-taud taud-taud lang siguro after lunch solve ng problema mo. Yes. Oh, tanailing ko man ang gana. Medyo slanting baga. So gani baga slide ang pagkagibo na pag napasala talaga ang tungtong mo, medyo man ang madali nas kaduman, may madiskuido man ang gaduman. Sabi ko nga di magkatayo di babasolo no kung ano importante makatabang kita sa publiko na di pag nag-uuran baga engineer yan ang agihan. Yes, Again, totoo po, totoo. Oo, yan. at least matabangan ta kung paano na lang ana magtarabangan para dahil maulit po na nadidiskuido sa lugar na iyan. Yes, Opo. bossing. Taud-taud Yes, siya na. sir. Taud-taud. Kung ang mga sarong grupo, i-pull out ko sa ang pagkaaga kaya bossing didi mga tao may kanya-kanya Iyo. nakatukan na kung anong gigibunin na sa sarong aldaw. I-pull out immediate yan. Takundakul lang nagka-descuido dyan. Di kita matugot na siring ka nang mangyari. Iyo po. Kasi po masalida sa imo diyan pag gali mo pa lang tabi engineer. Day pa man jud pa man. only the governor himself ang pwedeng mag-announce. Di kita masabi na malipat kita because I am still the city engineer of Legazpi. Iyan ang gusto ko sa imo Iyan ang gusto. Pwede kang safe minasimbag. Okay. Salamaton tabi. Salamaton engineer. Mabuhay po. Sige po. Mabuhay ang DCGB tabi. Thank you.